pay kɔn ɛ tok kul tekɛ jiɛc lat ɛ walɛ. Cä ben kä live kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ ruac kɛ Nuer laws kɛ kui̱ kuën kiɛ kɛ kui̱ tɛkɛ. Kɛ ɣöö tëë kua ku kɔn ɛ misuse, can law can kɛ break. Ca go̱rɛ walɛ ɛn ɣöö ca bɛ lat kɛ ni nyin politic kärɔɔdiɛn, banɛ nyin ciaŋ kiɛ cultures, min nyoth ɣöö cultures kiɛ nyin tɛkɛ tëë ti ca cuɔp kɛ kɛ nyin kuën. Kɛ ti la cuɔp kɛ kɛ Nuer culture. Kiɛ nɛy tin ku Nuer culture lead go̱r kɛn ɣöö dee kɛn a lät na. Kɔn te wä na kä ti kɔ̱kiɛn ti ci lɛt kä ŋuɔ̱t kɔn. Ca jɛ kɛ walɛ ni ɣöö ba la ruac thi̱n. Mi te ram mi lo̱kɛ kä bɛ ku guic, kä mi te ram mi nhɔkɛ bɛ ŋa̱c yu polo. Ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä luäk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ca tëë wuɔr di̱i̱t mi tɛɛr kɔn kɛ Facebook ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mään, kɛ kui̱ wuni, kɛ kui̱ something. But biɛ kɔn ŋa̱c ɣöö mi kini Nuer cultures. Keni ɛ ŋa̱c kueni la kueni kɛ ciaŋ la yan kɛ ciek. Kɛ ciaŋ in ji̱n ciek in yiɛn dhɔru. Kɛ dhɔru bä ciɛ bi mat kɛ dhɔr ciɛ muɔɔr bi cuɔ̱ŋ ala ɣöö ji̱n nyam mi ci jiɛn dhɔr ciɛ mani. So dɔ̱ŋ bɛ gui̱cni support, support ciɛ muɔɔr bä ciɛ wa thiec ji̱n. La ɣöö banɛ ma lath kä ciɛ mari. Ma bɛ ji̱ kɔs. Bɛ ji̱ guic ɣöö ji̱n nyam mi dictators. Ku dictate ni cɔwdu ca ji̱ bi nhɔk bɔ cin todu. Ya ba tuɔk kɛ cɛn dɔ̱ŋ cɛn bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö ba ɣɔn ɣöö ba try kɛ my own ways in ŋa̱cä. Tëëkɛ kɛ ciaŋ Nuɛrɛ mɛ wal cultures. Te na dee wec mɛni rɛk. Tëë ti la luɔth kɛ kuën. Tëë ciek la kuën kɛ cäŋ däär. Ɛ ba ŋa̱c ji̱n kuën ɛ jɔɔdu ni wi̱cdɛ. Mɛ ku yɛn la pay yɛr i̱ tɛm in la cual i̱ tëëkɛ engagement ni latkɛ cual ɛ yat kɛ thok Nuɛrä. Kiɛ ca cuëc ɣɔk. You have to know it, ji̱n nyam mi kuɛn gɔɔ. Ɣöö biɛ ŋa̱c tëë lɔw ti la ti thi̱n. Mi la ti kɛ boyfriend wal kä ca ji̱ cuëc ɣɔk ya kɛn dee diaal lɔ bikɛ suck out kɛn diaal. Bi guic ni kuëndu ni mɛ until ɣöö cɛ rɔɔdɛ wä ric. So bia ruac yɛn ɛ boyfriend cɛ bi ŋot tëë ti latdɛ kɛ ji̱. Kɛ ɣöö nɛy tin ca ji̱ tetdu moc riŋ kiɛ cɛk tiɛl. But they are watching for you. Kä dɔ̱ŋ kɛ yandiɛn kɛɛl kiɛ ɣɔ̱kiɛn da̱a̱ wäl dhieec ti te dhɔr guur kä kulɛ wä mɛɛk. Ma thia̱kɛ wä bikɛ gak kɛ nɛy tin la ji̱ agöör. Kä ma ciɛ muɔɔri ba ji̱ jiök ɣöö you have to stop ɣöö bi lɛ hang around kɛ wuni. Ɛn mi ca ji̱ kuɛn. So mi ca puɔt kɛ kuën mi di̱i̱t bikɛ cɔl kɛn your boyfriend bikɛ bä raw. Ɛ cäŋ mɔ mi cär mi yɔl i̱ goodbyes bikɛ wä bi ji̱n jua cäŋ ɛn tɔ̱tɔ̱. Mɛ bi li̱w. Tëë mi te thi̱n bɔ, ji̱n wut mi ci ciek mi tekɛ cɔwdɛ ciɛ wä ka̱n ciɛ wä go̱o̱r kä ca ŋa̱c. Cɔal i̱ dhom. Dhɔm ni ciek ran ciɛ ku dhom gat wala kɛ ni dhom gat, ɛ up to you. So ba mi ca ŋa̱c ba ji̱ ruɔk. Mi ca ji̱ ruɔk ɛn ciek mɔ ciɛ dhom gat wala kɛ ni dhom gat according to Nuer laws. Ba ji̱ ruɔk. Ba ji̱ ruɔk kä ba ji̱ moc karam. Ba ɣɔk rukä ba kä kam cɔ ciek ca ka kam kɛ ciɛ mani nyal. Ko ciɛ kuɛn already. Ɛ jɛn ji̱ ram mi tekɛ marriage certificate dɛ wä dhɔm ni ciekdu. Cä rɛ wä mi cɛ raan wä näk bɔ ciek mɔ kä ciɛ kuɛn. So biɛ col yɛn ni yɛn cien to̱ni ciek ci ciɛ mani nyal bi ku ben cuɔr ni kɛn dɔ̱ŋ dee luäk ni yɛ. Cä rɛ wä mi cɛ te ti cɛ wä kuany dɔɔr yɛ ŋu cɛ guɔ̱n na kiɛ thom ɛn mi cɛ wä jek dɔɔr mi di̱i̱t ŋot ɛ kam kɛ ni yɛ ji̱. Ji̱ ram mi ci ciek kuɛn. Gön ɔ banɛ ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱ri tit. Ji̱n ciek mɔ mi kini dak kä cɔwdu kä ca ji̱ wä dhɔm. Ca ji̱ wä kuɛn am dɔ̱diɛn ci tɛk gat. Cäŋ gaat i̱ cuɔp kɛ wäl dhiec. La ka loc kɛ wut dee wal wut dee tuɔk kɛ kuën mi tɔ̱ kɛ gɔɔl. Ɛ cäŋ kuɛn i̱ Salva Kiir ba kä ka̱n ni gaat Salva Kiir. Ba kä te ca dap tɔ ba kä kam a mëë kɔn kuɛn cäŋ thilɛ kuak according to Nuer kiɛ Africa customary law. Ba kä no̱ŋ i̱ kɛ ji̱n dhom ni ji̱n. Ɛn tɛm kuac la da guɛcä kɛ cɔt wɛy mia can lɛl pek ɣöö ji̱n ciek bi ŋot keni dak bi rɔɔd wä göö cɔw bi rɔɔd wä dap gaat. Bia business family yɛnɛ ciɛ mɔc lat i̱ ɣöö bi da̱ŋ ni ji̱n kɛ ɣöö ba yiw lɛ kuɛn. Kä cɛ tä gat rɛɛdan kɛ ɣɔk. Ɛn nɔmɔ ciɛ culture an cɛ ro̱o̱d i̱ ji̱n gat rɛy amɛ ci raan dap. Ni ci raan dap gat i̱ ci dap ca ciöl i̱ kä ciɛ nɛn. Ciɛ nɛn ɛ cäŋ guur ɛ jɛ la käp ɛ la kuäär wec ciɛ nɛn kä ca ciöl i̱. Kɛ mi a ciöl i̱ ci riɛk nyɔk ɛ ciöl jɔk kɛ bi na rɔɔdiɛn näk. Ram ɛ a ciek dee dhɔm tëë gaat man. Nyal ɛ ca dhɔm. Tëë kɛ gaat man ma bikɛ ni go̱r ɛ ba yi näk kä bi wec bi ɛ kuɔth. Bi puɔk gɛn ni jɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn ji̱ ram mëëdan ɛ wä ciek ram dɔ̱diɛn bi ɛ dhɔm. Kä ŋa̱a̱t tin ci dap ɔ mi la cual i̱ dap dɔɔr. Dap ni kɛ dɔɔr kɛ gaat ji̱kiɛn. Ram mɛ ɛ cäŋ cɛ dap kä cɛ kä tëë kɛ ɣɔk jɔɔc ciek mɔ ba kä dhil kamɛ. Ɛ kumɛ. Ŋäc kɔnɛ. Kä tɛ nɛy ti kucɛ violate. Ɛn ɣöö ram mi ci ciek ran dhɔm. Kɛn ram mi ya ciek dee dhɔm ɣöö lɛ kɛn gɔw ɣöö ci ram kɛɛliw rɛydiɛn ŋäc yɛnɛ. Kä culture Nuäärä ɣöö ci ciek ran dhɔm. Ɛn i̱ ciek mi te ji̱ kä Kenya kuɛn ɛ ciek gua̱nɛ. Kat gua̱n lɛn dee bi ni rɔɔdu ga̱a̱ ram dɔ̱diɛn. The Nuer cost, the Nuer law, they will take your kid away from you. Ba kä kam a mëëdan ɛ tekɛ ɣɔk. I remember it happened. Kɛ gat way gua̱a̱r mi te thi̱n. Tëë ciek gaar mi cɛ kɔn kan. Tëë ni gaat bäkɛl. Mëë wa lukdiɛn wä lat kɛn gaat da̱a̱m bäkɛl diaal tɔ̱ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ri̱c nikä. Tha̱a̱ŋdiɛn di̱t ni kɛn ɛ cua kɛ naŋ kɛn diaal. I̱ kɛ ɣöö ciek mɔ ciek gua̱ni. Kä tɔ̱ ɣɔk jɔɔdɛ. So dhom ni ji̱n cua kum kä cua gaat ɛ tɔ̱ naŋ. Lɛ nyiŋ wä wä kɛ rɔ̱diɛn kual bikɛ nyɔk kɛ luny jɔk ba wä ben nyɔk kɛ luny jɔk. Ɛ nɛɛriɛn kɛn ɛ kum. Cu nɛy te thi̱n kɛ yɛ kɛ lɔŋ jäni lɔŋ. So ŋa̱a̱t tɔ̱ ta̱ ri̱wdiɛn diaal ta̱ cikɛ ben dueer kɛn diaal. Diɛw ɛ dɔ̱ŋ dee duɔth ni ram kɛl wal ya. Ɛŋu ko ŋɔak ca kɛ muc ŋuɔ̱t tɛn cuanɛ ŋuɔ̱t cuanɛ kɛ cuanɛ ka violate. Sometime ciɛ rɛ̈th jɛ la lo̱k ɛ dee wä kɛ ciek mi tekɛ gua̱n. Ko ŋa̱c jɛ ɛ ŋa̱t ɛ big bill. Ɛ big bill. Cä ruɔ nyam mi ci jɔkda clean cu wä thi̱n ko ŋäc ɔ bi ŋɔak bikɛ pik. Bɛ ji̱ pɛl i̱ cä da̱k kɛ cɔw dɔ̱ kɛ something like that. Ɛn i̱ cia nɛn te ko̱r i̱ nyieny kä Facebook. Kɛ kɔŋ pal kɛn i̱ ciɛ nyɛ kiɛɛr ɛn ŋäc yɛn letter ya gɔr ɛ kɔŋ pal. Kɔŋ pal caŋ ca share bi mëë wä kuën thi̱n. Kɛ duŋ nyaadɛ mɛ ca wä post. So cɛ wä kä customer lɔ bikɛ diɛl kɛn gatdi. Ya bɛ win. Kä ma ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. Go̱rɛ mi la liŋ ni ɣöö dhom ni ji̱n. Bi ciek i̱ pɛl kɛ ɣöö dee bi rɔ gaat kɛ business yɛn kɛn ciɛ mani bi wee dɔ̱ŋ ci ciek jek. No. Ciɛ ciekdu ɛ yäŋ cikɛ dap. Niɛŋ gaat kua̱r tëë kɔn dee la wä dee jɛ nɛ tëë a mɛnkiɛn lɔ ka̱n canɛ nen. Cak ci nɛy tëë ci mɛnkiɛn lɔ dap gaat ci kɛn gaatkiɛn bɛ naŋ ka̱ŋ kɛ kɛn dä puɔ̱ny gaan kua̱r. Ɛ ciɛ ɣöö kɛ kua̱r bä kɛ ɣöö ɛ culture ran. Ɛn ɣöö ciek mi tëëkɛ cɔwdɛ ca dhɔm ɛ cäŋ ti wi̱c kiɛ ci jiɛɛn ŋot ɛ gaat kɛ gaatku. Kɛ ɣöö ciɛ kuɛn ca ŋuɔ̱t ca kɛ la̱th thi̱n. Ti kɛ marriage certificate mi lot ni yaŋ mi ka̱n kä kɔn pɛy. Ɛn ciek mɔ kuëë te dhöm mɛ yäŋ la but kɛ go̱o̱c cɔɔni up to her. Ŋäc ji̱ plan nu kɛ bia ba kɛ collect kɛn gaat kɛ diaal bɛ duɔth ni kɛ tet kɛ. Go̱o̱n ɛ ɣöö banɛ culture. Kä amin ci ciek dee dhɔm ji̱ ram min dhoom. Ma ci yiey kua puɔl yäŋ ti̱i̱t ɛ wec kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ni ɣöö any time dee ji̱ moc riɛk. Any time mi ca ji̱ jek dee ji̱ moc riɛk. Ɛ gua̱n ciek kɛn ciɛ mani. Dee la guic yɛ kä män tin ŋa̱c kɛ culture bumɛ lo̱ŋ ɣöö bi dhɔm. Kɛ ɛ dhom kuɛ gɔaa ɣöö bia te kɛɛl yɛn cɔw. But ba gaat nyɔk naŋ kä ji̱. Bia duɔth ɛ la zero. Kɛ ɣöö tëë constitution mi kääp na. Mi biɛ nyoth ɣöö ram mëë ci kɔn kuɛɛn ɛ te ɣɔk ɛ cäŋ. Ɛ wa ji̱ ka̱n ɛ te ɣɔk ram ɛ cäŋ ɛ jɛ ram ɛ te gat. Cuanɛ ŋuɔ̱t cuanɛ ka biëëth kɛ ɣöö canɛ bɛ rɛɛk. Bi lia̱a̱dan bɛ di̱t. Kaŋ kua̱r ti ti lɛ kɔn ka guup kɛ yio̱w ti. Ɛ jɛn ɛ la nak kɛ mi ca luk bi lat di jiäk. Kɛ you have a right. Kɛ di a näk. Ciɛ ji̱n mi ci ciek rɛy ciɛ ka̱n kiɛ ciɛ daap gaat kä ta̱a̱ kɛ ɣɔk. Gat ciɛ gua̱a̱r näk ni rɔɔdu. Ɛn gaat diaal lɛ bäkɛ ko̱l lɛ akɛ yɛn cikɛ daap bän. Bäkɛ ka̱n kɛ gua̱a̱ ɣɔ̱kɔ. Ko I'm a one who buy it. Ɛ jɛn ɛ am ci ciek kuën. Ma luäk ni kathara du ba ji̱ moc karam. Kä ba ji̱ ruɔk kɛ ɣöö ciɛ lom. Biɛ ŋä nyɔk moc yuɔk. Kä bä gaat bä kɛ nyɔk kɛni. This is the business. Kä ŋa̱t kä gua̱n ciek. Cukɛ kɔn kɛ gaatku. Ɛŋu mi la päl i̱ nyam mi lɔr jɔkdɛ, ɛŋu la päl i̱ nyan nyɛ dhuɔl wi̱i̱ go̱r ma ca käli. Kä ji̱n bä ti kɛ risk life. Komi wa ji̱ jäk ɛ gua̱n ciek ba ji̱ näk. Ɛn ciek ciɛ dhɔm ba nyɔk luc cɔwdɛ ba gaat gat i̱ ci dhɔm ba ka̱n kä ba ji̱ moc karam kä bi ciek kɛ ruɔk kɛ rik da̱ŋ ŋuan iti jäl ɛ kɔɔru. Ɛ jɛn nɛy nɛy ti ŋuan ci kɛn a nhɔk ɣöö bi wä kä ciek ram ɔ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ kɛ lot of consequence ti jäki. Ma kɔn cuanɛ culture an cuanɛ päl. Mi wä kɔn culture an wä päl ɛ jɛn di̱t kɛ lia̱a̱dan kɛ ɣöö nakä kɔn ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny kä moc kɔn da̱a̱ ruacni. Kɛ mi ŋäc ji̱ thil i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. For example, ciek dämanan in te cäŋ. Mi ci raan ku wä thi̱n ɛ cɛ wä dhɔm kiɛ ciek däma yɛ kuɛn kɛ ɣɔk. I think ɛ mi ca ŋuɔ̱t ca kɛ däk. Ŋuɔ̱t ɛ cɛ dhɔmɔ ka̱n ɛ gaat cɛ dhɔmɔ kä ruɔk kɛ jɛ kä ciɛn tɔc kɛ jɛ ciek. Ɛ company business nɔ. An tiɛ lo̱c ci ciɛ mani yɛ däk bi kɛn i̱ yo̱ däk kä gaat in ca dhɔm ni jɛ bä kɛ ka̱n kɛ ɣöö kɛ gaat ɣɔ̱kä. Ram mi jɛn i̱ wec nyieth i̱ lat i̱ ti ca̱a̱r ti cɛ liŋ bä nɛ yɔt a unite kɔn gaat dämaar kɛ dämaar bä kɛ jiö naŋ nɛ jɛ. Naŋ nɛ jɛ, naŋ nɛ jɛ lɛ ɣöö bɛ wä gua̱a̱ŋ wëë thi̱n. No joke. Nɛ mɛ ciɛ Western world la wä ɛ i̱ gat i̱ ci daap bi ba kɛ DNA test. Nuɔri thil kɛ DNA test. DNA test diɛn kɛ ɣɔ̱kiɛn tin ci kɛn kɛ use kiɛ kɛ ŋuɔ̱t tin ca lɛl. Ni ciek mi cɛ dhɔm ci ciɛ mani wä gua̱a̱th dhomdɛ wä gua̱a̱th luɔk. Ɛ jɛn ji̱n cɔw ciek yɛn ɛ cɔw ciek ci rɔɔdɛ jäk ɛ dhɔm ciekdu kɛ ɣöö ca jiök ɣöö ɛ kamdun yɛn ɛ kɛ ɣöö thil mi jäk ciɛ mani jɛ thi̱n. Ɛ jɛ la nɛɛnɛ ɣöö mi nyam mi go̱o̱r da̱k bɛ rɔɔdɛ kɔn bikɛ wä kɛ ciɛ mani ɛ ba da̱k dɛ yieth ɛ ba clarified ba cɔw ɛ wal ɛ ba kɔn kam ɣɔɔkɛ. Bi kuëndun kulɛ wä kuën mi ka̱n ɛ kam ɣɔɔkɛ cia la roughly. So la yɛn wä la yɛ wa kɔɔth ɛ more than. Ko kɛn ciɛ mani nyal jiök ɛ cuɔ̱ŋ ni thɔŋ mi thil mi naŋ yɛ thi̱n. Gua̱n ciek a ruac ni jɛn gua̱n ciek ɛ ya ciek dɛ dhɔm. Mi ɛ gat mi smart bɛ yu tuɔk ni dham ɣän ni ciekdä. Ɛ ba ciekdä rɔ kä kumɛ kɛn ni karaap ni ku. Kä bi ciekdu kä bi gat in ca dhɔm ni yɛ kɛ mi a dhɔm ni yɛ thilɛ gat. So ɛn gua̱ gat mɛ mɛ cɛ lɛpdɛ kɔat kɛ gua̱ tɔɔdɛ bɛ naŋ ɣɔw bä däk kɛ karam. Ya bi kɔn mi gubiɛl bɛ nyɔk ɛ set kɛ kɛ ɛ business. Cu ya guic i̱ mi ji̱n ciek mi kɛn da̱k kiɛ ji̱n nyam mi kɛn da̱k i̱ kulɛ gör kɛ cɔw i̱ cä da̱k. Nɔ ken i̱ da̱k. Da̱k a mi la jiɛn, la jiɛn, la jiɛn wut kɛ ja̱a̱n ɛ bɛ kam turuk bɛ thany ɛŋu dek jɛ bɛ thany. Mi la cual i̱ thäny la yɛn a liŋ ba thany ɛ cie muɔɔri. Kä bi thany ji̱n wut i̱ ciek mɔ ya däk ɛ yaŋ lɛn ɛ wä ka̱n i̱ jɔk kɔɔt. Thil mi nyɔk ɛ jek. Ba ji̱ kam ɣɔɔku, ba ji̱ kam gaatku tin te thi̱n kɛ mi thil i̱ gaat ba ji̱ kam ɣɔɔku bi wä bi nyam ɛ ku ruɔt gör kɛ cɔw nyɔk. Thilɛ ciek mi dhom mi la gaat ka col wut in cɛ dhom. Ɛn ɛmɔ duer di̱t. Kä thilɛ wut mi ci dhom mi la gat in la dhɔmɛ ila ya col rɔɔdɛ. Ma go̱o̱r ni bɛ wec bɛ näk. Dee na li̱w thi̱n. A ji̱n gua̱n ci̱ni mi ca ji̱ päl cäŋ ɛ dan ɛn täämɛ go̱o̱ri ni lia̱a̱ nyɔk. Koni ɛn wec ɛn ji̱ ciek dhɔm thi̱n mi cɔw ciek ɛ serious kɛnɛ ciɛ mani ma la ya päli kɛ ɣöö nakä ji̱. Cuanɛ ŋuɛt ŋuɔ̱t i̱ kä tän a kɛ Nuer culture. Nuer culture mi kua abuse today. Niɛn i̱ direct di dhɔm kɛ män kiɛn kä ruɔk kɛ ni rɛɛk. Ni kä Sudan a kä mäni South Sudan, mäni Ethiopia. Gua̱a̱n tɔ kɔn thi̱n ka̱n kä päl. Raan la lɛl kɛ wi̱cdɛ mi ciɛk tɔ bi kuakä bikɛ riaar kɛ däär kä ba puɔ̱nydu ba näk. Yɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ council Nuäär la bɛ ca lat ɛnɔ nɛy tin kɛn i̱ bändiɛ rɛɛk ɛmɛ te mi di̱i̱t i̱ ya ŋa̱c kɛ kac kɛ ɣöö kukɛ nɛ jɛn ku li̱w jiäk. Culture cä rɔɔd i̱ change. Anywhere you go bi ji̱ kɛ jiäk tekɛ kɛ culture. Ba nyin culture ba kä la̱t. Ca ka wa pek na rɛɛk i̱ ca kɛ pel kɛ something like that. Ka jiɛ ji̱ ram mɔm ku rɔɔdu fuul. Go̱n ɣöö banɛ ciaŋdan banɛ jɛ guic. Mi wee wä te nɔnɔ kɔn diaal banɛ thil banɛ cieŋ ni cuɔ̱ŋ. Ɛ mi cɛ kua̱r ɣöö mi ci a dee a mi ciek mi kän da̱k kä cɔwdɛ ciɛ da̱a̱p gaat kä ba kä kami. Bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kä moc rual, bɛ dho̱r ti ŋuan bɛ kä moc rual. Ko dɔ̱ŋ tëë ciek mi ci li̱w ca wä da̱a̱p gaat, ɛ ram mi ti te kän den kɛn nɛy tin te kɛ ciek bikɛ wä gaat ti gaat kiɛn. Ji̱ ram mi da̱a̱p gaat bi wä i̱ kɛ gaat ku bɛ rual nööŋ bä. You have to a culture bi keep. Guɛcɛ ni culture bɛ very strong. Kɛ nɛy tin cɔal i̱ ma̱a̱di kɛ tɛɛt. Cu dunan ɛmɛ mɛ cath kɔn i̱ yɛ bärɛ kɛ mɛ ma bɛ nɔŋ ban banɛ but kɛ lian i̱ caŋ. Ko ti lät kɔn kɛ ci kɔn kɛ liŋ. Ku kɔn Nuer culture ku kɔn a abuse. Kiɛ Nuer lɔw, mɛri lɔw ku kɔn kɛ abuse. Nhɔk kɔn wä duel Kuɔth kɛ bi bo̱o̱c na nɛnɛ ba wi̱c wä bo̱o̱c piny kɛ cäŋ kɛl. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba ben ŋam ni puɔ̱ny duëël jɛ duɔth kɛ gua̱n duëël ciɛ nyɔk ɛ rɛɛt jäl nyɔk. It's not good. I have to know that. I have to know that ɛn ɣöö culture kiɛ Nuer customary law kä bi ji̱. Ko ca lat dee guur dɔ̱ŋ. Ca bi lat dee guur. Di kulɛ ben wä ciɛ lät ala ji̱n. No, kä thiak ɛ ɣöö bä bi yiëëdu ŋal jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la jäkni ciek ci nɛn bi kac thi̱n, kä jäkni cɔw ci nɛn bi kac thi̱n. Ba yic cu mɛk ɛ la bɛk lawless. Ciek mi cɛ dak kɛ cɔw nhiam kä yɛ nyɔk dak kɛ cɔw rɛwdɛ. Kiɛ kɛ cɔw nhiam wëë kɛ cɔw rɛwdɛ. Mëë dan la cɔal jɛ i̱ nya wi̱c thac. Kɛ wa wi̱cdɛ tëëkɛ thac cäŋ ni jal. Thɛlɛ ŋa̱t. Thɛlɛ gua̱a̱m mi nyuuri thi̱n. Ɛlɔ mi wa jɛ kuɛn ba la döör kɛ jɛ, ɛŋu la däk kɛ jɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ? Ɛŋu la riɛkdiɛn ɔ? So bumɛ lɔ̱ŋ mi ca wä cäŋ kuɛn ni nyadun kɛ cäŋ dee ba ji̱ dhɔaar ɛmɔ kɛ nɛy ti jiäk. Lɛ nyiëëkiɛn lɛ kɛn kɛ jäl ba kä wä kuɛn dɔ̱ŋ ti nyië da̱ŋ rɛw ti dak dhɔrun nyië diɔ̱k nyië ŋuan ba wä ɛ company dun nɔmɔ. So ci nɛy ti ŋuan a nhɔk nɔmɔ. Mi ca jakä business right nowadays, bɛ Nuɛri ti ŋuan bɛ kɛ näk. Duŋdu ɛ ti ni rɔɔdu mi go̱o̱ri gat kɛ ciek kiɛ kɛ wut. Ma kɔn inyal mɛk wä jɔkda kɔn ɛ clean. Mi ciɛ clean ɛ yäŋ te yɛn duel kɛɛl ɛ dap yɛn. My friend, dee bi ni nɛy ti kɔŋ gaat. Bi ŋuɔ̱t wä käp one day. Cäŋ ni ɛn gaat tɔ̱ wä kɛ wä di̱t kä ŋäc kɛn nɛ tekɛ gua̱ndiɛn mi ci jiɛɛn yɛn kiɛ gua̱ndiɛn mi mandiɛn ni ca kuɛn illegally. Bikɛ claim bikɛ wä gaat mandiɛn te thi̱n wal. Bi duɔth la 0.0. Ɛn ɛmɔ jɛn go̱o̱r rɔ dee kam jɛ kɛ jɛn gua̱c cäŋ da̱a̱r ɛmɛ. Ɛn ɣöö ti kɛ ŋuɔ̱t Nuäärä ti kääp na. Ti canɛ bi luäŋ kɛ cuɔth. Mi cɛ nyan kä wɛth ɛn wä ba ji̱ gaw piny thɔŋ mi. Kɛ tɔn li̱w na thi̱n tëë nɛy ti yɛ wä ni muun kɛ ɣöö ca ciek dhɔm. Yɛn ji̱ nyiet amäni yɛn dhöm te yɛn kɛ riɛk. Yɛn dɔ̱mɔɔru rɛth kɔ.